Siapa yang hari sekarangnya ibadahnya, segala macam kegiatannya lebih jelek dari yang kemarin, fahuwa halikun, itulah orang celaka. Jadi kita tinggal pilih saja, mau menang, mau rugi, mau celaka. Itu terpulang kepada kita. Tapi kita tentu saja berharap, ndak ada kita yang ingin rugi, Pak. Tanyolah ka urang manggaleh, lai inginnyo rugi? Kok dapek labonyo lipek takulai. Lah dilipek tu, takulainyo nyo baliak. Nah, model itu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. أما بعد، فيا أيها الحاضرون والحاضرات، jamaah Masjid Ihsan Pangkalan beserta seluruh jamaah masjid dan musala tetangga dari bukik ibu lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Kita sudah diselamatkan oleh Allah berjamaah di Masjid Al-Ihsan ini. Al-Ihsan artinya yang baik-baik. Maka jamaahnya semua adalah orang baik-baik. Semoga orang baik-baik ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Nan kito hormati, kito simpulkan sajo, karano banyak nan dijapuik, nan disabuik ketua PHBI tadi, ndak apal dek ambo. Jadi, ampek macam sajo ambo sabuik. Yang pertama, kito hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Nan bulek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih kapado alim jo ulama, nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, nan tingga di rumah gadang, rumah gadang sijangkor gayuang, salanja kudo balari, Sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lendo, nan pendek si Rajo Bonsu, pasak gadang paminggan labiah, lantai timbago aso-aso, parumpuah kawek dirantang. Sitindiah tupai bagarik, bandua salek kuciang malakok, dapuanyo si Ambang Puruak, biliaknyo si Puti Bungsu. Dampa-dampa labak mangirap, antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisok kumbang, pakai anjuang kiri jo kanan. Tigo rangkiang di bawahnyo, nan kida si Bayau-bayau, nan di tangah Gajah Maaram, nan di ilia si Tinjau Lauik, tampaik abuan dek rang dagang. Lorong kapado bundo kanduang, urang nan cadiak candokio, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, Ambang Puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah bawang satabeknyo. Sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sapangkalan, kok tamakan diraso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Iyo tu, Pak. Mangko jan ditingga-tinggaan bundo kanduang ko. Ka dalam WC bawo jo nyo. Itu bini yang masing-masing lah, bini urang. Kemudian nan ambo sayangi dan ambo harapkan, bagi kami nan gaek-gaek, mungkin sadonyo kami maharapkan, yaitunya generasi muda, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Walaupun ananda umua baru satahun jaguang, darah baru satampuak pinang, gadang tabawo di dagiang, tinggi tabawo di rueh, diambuih gambuang diisok kampia, tabik minyak karano kampo. Tapi kami yang tua-tua ini berharap, pertama, ananda sehat walafiat. Kepada kalianlah akan kami serahkan estafet untuk memikul beban masa datang yang rasanya semakin berat. Limo kapeh jo limo sariang, katigo jo limo lunggo, mungkin kapeh, mungkin ka sariang, antah ka baa nan ka tibo. Maka untuk itu, ananda generasi muda, jadikanlah sesuatu, kalau kita jatuh dalam melangkah, maka itu kita disuruh bangkit lagi. Orang yang tidak pernah jatuh, maka dia tidak tahu jalan yang lebih baik dari yang ditempuhnya tadi. Kalau ananda gagal dari sesuatu urusan, jangan putus asa. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru jo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuak, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jan minum racun lo kalau sakali gagal. Itu untuk lebih maju masa yang akan datang. Lai tadanga dek kalian mudo-mudo tu? Ayo itu. Kemudian anakku, ko nan di ateh ko gadih sadonyo. Ya. Anakku yang perempuan, semua kalian yang lahir ke dunia ini, ketika kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo, nak. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lampeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sangkandih kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? A nan iyo. Iyo pangganti awak. Kito doakan anak-anak gadih awak ko bisa meniru Fatimah Zahra, bisa meniru Ibu Asiah, istri Fir'aun, dan bisa seperti Khadijah untuk memajukan Islam masa depan. Amin. Itulah kanai sadonyo, Bapak. Kalau disabuik ciek-ciek sarupo ketua PHBI tadi, abih hari sampai jam 11. Manga awak malam kini lah. Kalau ka mangaji, ambo ndak sarjana. Sekolah tamat di pesantren tu ndak ado basambuang lai. Tapi ado juo kawan nan pamurah, nyo surekan di namo ambo tu Drs. Tapi jan sakali-kali disabuik Doktorandus. Nyo sasakan ambo dek urang beko jo a ka ambo jawab. Ambo ndak pernah kuliah. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi malam kini kito ndak mangaji doh, bacurito miang. Lai tahu miang? Nah, kalau bahaso Pangkalan, nah, tu. Kalau bahaso kami di bahaso miang. Siko tu. Oh. Ya, ya. Kalau di Piaman, J. Ya kan? J. Ya. Kalau mangaji, para ulama, Ustaz Dasman Yahya, Ustaz Mustafa Umar, Ustaz Abdul Samad, Ustaz Ar-Razi Rasyid, seluruhnya sudah menguraikan kaji, ibarat urang manabang tabu, lah nyo cancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau buliah ambo batanyo ka urang Pangkalan nan hadir malam kini, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo kaji tu baliak, lah taujuang tabu tibo di ambo. Tu amba sajo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam, pangkanyo nan ditanam atau ujuang? Jadi, kok lah amba ujuang tabu, baa lai? Kito tanam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak sarai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah manjadi pangka tabu juo nyo. Amin. Ya Rabbal. Jan lalok ndak? Sakali ko ustaz kamari ro lalok tu ndak tarati lah. Ya. A curito malam kini, Pak Ustaz. Tadi Ketua PHBI manyabuik, menyambut, memuliakan 1 Muharram 1400. 45 Hijriah. Jadi kemarin di Gunung Malintang, ini sudah saya bahas semuanya. Kesimpulannya begini, kenapa tahun Islam itu dinamakan tahun Hijriah? Sebab ada tiga usul. Pertama dari bapak-bapak, yang kedua dari ibu-ibu, yang ketiga dari pemuda. Kalau dapat pemuda yang sekarang, biar namanya pemuda dari Muhammadiyah, kemudian dari Perti, dari mana saja organisasinya, kita tirulah pemuda-pemuda di zaman Khalifah Umar bin Khattab itu. Tiga usulan tahun itu akan dikasih nama. Ada yang mengusulkan namanya tahun miladiah, dihitung semenjak Nabi lahir. Ada yang mengusulkan namanya tahun nubuah, dihitung semenjak Nabi diangkat jadi rasul. Tapi pemuda mengusulkan tahun Hijriah, itu yang diterima. Nah, kenapa? Ini rahasianya yang perlu kita ketahui. Jadi pemuda di zaman itu, ndak ado pemuda bauru-uru. Ya kan? Ndak ado pemuda yang membuang-buang waktu. Jadi mereka itu mempelajari, memperhatikan, mendalami. Sehingga usul mereka yang diterima oleh khalifah. Kalau kita beri nama tahun miladiah, Pak Khalifah, kutiko Nabi lahir tu bangsa kita namanya bangsa jahiliyah. Anak perempuan dibunuh ketika lahir semuanya. Belum ada kemajuan. Kalau kita beri nama tahun nubuah, ketika Nabi diangkat jadi rasul, beliau banyak ditantang. Semula beliau diberi gelar Al-Amin, tapi setelah menyampaikan dakwah, dituduh orang beliau pembohong dan tukang sihir. Tapi setelah Nabi hijrah, Islam itu melanglang buana ke seluruh dunia. Jan caliak jamnyo, nah. Apak urang Minang. Kalau dicaliak-caliak jam tu berarti lah panjang nah kaji. Ya kan? Kalau panjang nah kaji tu baranti sajo. Habis tu jo kecek jamaah. Hanyo caliak jo ambo, itu jo kecek. Yo nak tuan caliak jam ndak? Jadi tiru dulu ketua PHBI tu. Bila ndak jadi tamat carito ko, wassalamualaikum sajo. Sabanta dulu itu. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, benarkah sesudah hijrah Islam itu berkembang? Benar. Sebelum hijrah, Islam itu diintimidasi. Orang-orang Quraisy tidak mau berjual beli dengan orang Islam, sehingga terjadi embargo ekonomi. Maka umat Islam ketika itu merebus kulit sepatu untuk dimakan. Ya kan? Ah, begitu penderitaan umat Islam sebelum hijrah. Orang-orang perempuan mau pergi salat berjamaah ke masjid, itu diperkosa. Ah, maka ada hadis Nabi melarang perempuan berjamaah ke masjid. Tapi nanti setelah tiba di Madinah, bapak-bapak, ada hadisnya yang baru. Apa? Bolehkah kami salat ke masjid lagi, ya Rasulullah? Boleh, tapi seizin suamimu. Ibu-ibu kamari tadi lai diizinan laki? Ha, alhamdulillah. Nama nan balaki, ya. Nama nan indak, ka urang tuo se minta izin. Nah, ini dia. Setelah hijrah Nabi, maka semua apa yang direncanakan oleh Nabi dengan orang Ansar dan orang Muhajirin sampai ke negeri kita ini jadinya. Kenapa? Karena Islam itu agama Allah. Agama Allah dijamin sampai oleh Allah ke pelosok bumi ini. Kalau ndak sampai, Pak, ma manuntut manusia tu di akhirat nanti. Kalau ado suatu tanah, daerah, negara, ndak sampai Islam ka sinan, dituntuik dek Allah nanti, ndak bisa. Iya kan? Maka Islam ini pasti sampai ke seluruh dunia, biarpun ke kutub kalau ada orang di sana. Kenapa? Al-Quran panggilannya, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia sekalian." Kalau kitab-kitab yang lalu, "Ya qaumi, wahai kaumku," hanya untuk kaum mereka, belum untuk seluruh dunia ini. Tapi Al-Quran, "Ya ayyuhan nas." Di Amerika ada manusia, di Pangkalan ada manusia, di Mahek ada manusia, di Yerusalem ada manusia, di Kapua Sembilan ada manusia. Maka manusia di pelosok dunia ini ada semuanya. Islam pasti sampai ke sinan lambat laun. Karena Islam itu agama rahmatan lil alamin. Saya yang tertarik tadi, nak, ada dibacakan hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Ya kan? Hari apa lagi itu? Hari sekarang harus lebih baik dari hari kemarin. Hari esok lagi harus lebih baik dari ini. Ini diambil oleh orang dalam bahasa Jepang. Jadi, urang awak sabagian nan tak mambaco hadis, katonyo Jepang mempunyai slogan sarupo itu. Tetapi Jepang itu mencemplak dari hadis Rasulullah. Apa kata Rasul? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Barang siapa yang harinya sekarang, kualitas ibadahnya, amalnya, ketaatannya, akidahnya lebih baik dari hari yang berlalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Siapa yang hari ini ibadahnya, amaliyahnya, akidahnya, istiqamahnya sama saja dengan hari kemarin, fahuwa khasirun, itu orang rugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun. Siapa yang hari sekarangnya, ibadahnya, segala macam kegiatannya lebih jelek dari hari kemarin, fahuwa halikun, itulah orang celaka. Jadi kita tinggal pilih saja, mau menang, mau rugi, mau celaka. Itu terpulang kepada kita. Tapi kita tentu saja berharap, ndak ada kita yang ingin rugi, Pak. Tanyolah ka urang manggaleh, lai inginnyo rugi? Kok dapek labonyo lipek takulai. Lah dilipek tu, takulainyo nyo baliak. Nah, model itu lah. Jadi, tak ada orang yang ingin kalah. Berjudi haram ndak? Tapi urang bajudi sukonyo manang, ndak ingin kalah. Jadi, manusia ndak ingin rugi di dunia ini, apalagi celaka. Maka pindah dari tahun ke tahun ini bertambah baik kita. Itulah yang disebut hijrah menurut syariat. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Orang yang hijrah itu adalah orang yang selalu mau tanpa terpaksa meninggalkan apa yang dilarang Allah. Itu maksud hijrah secara syariat. Kalau secara lahiriahnyo, hijrah tu pindah. Ambo kampuang ambo di Baso, tahun 74 marantau ambo ka Padang. Tu hijrahnyo. Dengan hijrah itu akan ada perubahan. Kaum muslimin yang terhormat, sasudah ambo pindah ka Padang tu, 2 bulan se ambo mangatam manau rotan. Atau karajo baduo tu ciek masin tu. Jo sia? Jo parampuan. Anak gadih ciek di masin tu, anak bujang ciek. Ah, tampek karajo kami tu namonyo PT Armat. Itu jo cabangnyo Jerman. Ah, ciek-ciek masin tu sapasang-sapasang. Ari kami, kami cari kapanjangnyo Armat. Apa itu? PT Armat, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Jadi, ciek-ciek masin tu banyak nan nikah. Nikah. Ah, ambo ndak ado jodoh. Baru nyo pindahan pai mabuih manau, ndak ado cewek sinan. Iya kan? Akhirnyo memang co itulah suratan iduik. Ternyata yang menjadi jodoh saya itu anak mama ambo. Ndak urang Padang diizinkan dek Allah. Anak mama ambo tu, kutiko ambo nikahi dulu tu umua 19, ambo umua 24, nyo umua 19. Ndak tangguang rancaknyo tu. Ambo ndak mintak persetujuan apa-apa. Manuruik mato ambo rancak bana baliau. Rambuiknyo garitiang, iduangnyo co dasun tungga. Ba dasun tungga tu, Pak Ustaz, antaro pesek jo mancuang. Ya, galak bapiciang, giginyo aluih-aluih putiah. Kaum muslimin, angoknyo bau minyak kasturi. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi ambo lah nyo tingga. Minta carai nyo, Pak Ustaz? Indak, nyo maningga. Kan diganti awak lah layu sadonyo nah. Kok diganti nan ndak ka dapek sarupo ibu tu nah. Ndak ka dapek. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang dapek diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Jadi, apak-apak, kaum muslimin, jan ditingga-tinggaan urang rumah, Pak. Sansaro awak kamatian bini ko, Pak. Iko dek lai diimbau-imbau urang mangaji mah, tahibur jo ati. Iya kan? Urang rumah ko maningga, awaknyo masuakan dek urang ka dalam YouTube, iya kan? Rupo viral. Takajuik-kajuik urang Minang nan jauah-jauah. Ah, nyo undang awak ka sinan. Kalau ndak ado dari urang mangaji ko, atau mamanuang se di rumah itu se. Akhirnyo badan kuruih, sarawa lapang, awak lo mati ni. Ya. Lai dapek di ibu-ibu pantun urang kamatian bini? Ha, bia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah bararai aia mato, ka banta guliang dikadukan. Cubo lah dapek kamatian bini. Mudah-mudahan istri ambo tu masuak sarugo, amin. Amin. Jadi, bagi kita yang beristri, ya kan, hijrahlah kita bagaimana membina rumah tangga itu, jan carai iduik. Kuliah itu boleh dek Allah, ya, Pak. Talak tu dihalalkan oleh Allah, tapi dirinci. Kenapa begitu? Karena banyak orang talak ini, Pak, alasannya ndak tapek. Ado sebabnyo nyo selingkuh. Ado batamu reuni-reuni samo sekolah, hanyo bacium-ciuman jo kawannyo samo sekolah, ndak takana lakinyo di rumah. Ah, sudah tu melalui HP tu. Ya kan? Bisa jo rusak rumah tanggo. Kok ka carai sarupo ambo tu lai, carai tambilang. Ya kan? Ambo baniaik panjang umua baliau sarupo itu, tapi kecek Allah ndak. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak bisa ka diraih, bapisah badan jo nyawo. Yang ingin saya sampaikan kepada anak-anak saya, pasangan muda, berhati-hatilah. Banyak terjadi perceraian di usia muda itu, yang teraniaya anak kita. Caronyo, setialah kepada pasangan masing-masing. Kalau nyo tanyo anak-anak ambo nan padusi nan mudo ko, "Diak, sia nan paliang ganteng dunia tu?" Jawab, "Yang paling ganteng suami saya." Ya. Kalau kita yang muda-muda, laki-laki ini ditanya orang, "Siapa perempuan yang paling cantik?" "Yang paling cantik istri saya." Kalau ado lo urang rancak labiah dari bini awak, tandonyo cinta akan terbagi dua. Jan cubo-cubo lai, lai dapek di ibu pantunnyo. Bia den tunjuakan. Tapi pantun ko ndak untuak dilanggar. Iya kan? Jan dilakuan itu. Dari Balanti ka Painan, itu nan gadang muaronyo. Dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Banyak terjadi. Atau dibaliakan, dalam babini bapacaran, itu nan banyak sansaronyo. Ya kan? Kemudian, urang nan manggaduah istri awak, urang nan manggaduah laki awak, hanya untuk main-main. Setelah mereka berzina, mereka ndak jadi, rumah tangga kita sudah pecah. Kok ado nan mode itu parangai, ado tahun 14, 45 ko ubah. Banyak bana tajadi itu. Nan paliang babayo, nak, kalau kito basuami, bapacaran kito jo laki-laki lain, bazina awak jo inyo, jadi bibitnyo tu di paruik awak. Suami awak memang takicuah, ndak tahu ge nyo awak main jo laki-laki lain tu. Nan jadi tu bibit laki-laki selingkuhan ko. Kabatulan lahia anak ko. Anak ko padusi. Nan suami ndak tahu doh, keceknyo anaknyo juo. Inyo manikahan nanti, pernikahannya tidak sah. Karano nyo anak urang lain. Jadi, kalau ado tajadi mode itu, baselingkuh padusi jo laki-laki lain, jadinyo jadi anak. Kironyo anak ko padusi, lah lahia. Supayo barasiah, suami ndak tahu kalau takicuah di nan tarang, ya kan? Alah gadih anak ko, kalau ingin awak samparono tobat, barasiah pernikahan anak awak, mambana se ka suami. Dah. Anak kito nan ka nikah sabulan ko lai, uda kan ndak tahu. Uda dulu kan dinas malam karajo. Ambo naiakan pacar lamo ambo ka rumah. Caliak jo uda bantuak anak awak ko, kan beda jo kakaknyo, beda jo adiaknyo. Karano memang ndak anak uda. Da, maafkan ambo yo, Da. Jadi nan ka manikahan anak awak ko wali hakim. Bialah ambo tangguang malu, asa lai kito bisa anak kito damai pernikahannyo diterimo dek Allah. Harus itu. Tapi pertanyaan ambo, lai ka talok di ibu mode itu? Nyo bae carai sarumpun batuang sudah tu dek suami. Ya kan? Inyo kayo. Maka jauhilah perselingkuhan. Jauhilah berpacaran dalam beristri. Jauhilah berpacaran dalam bersuami. Kok reuni samo sekolah, reuni nan ka mambawa nan baiak. Banyak reuni-reuni sekolah tu nan mambawa kehancuran rumah tangga. Sebab apa? Luka lama berdarah lagi. Nampak, sadangkan ambo nan ustaz, bah, nampak pacar lamo tu, ah, tabaitu juo. Atau di dakek-dakek ni kan dia. Eh? Lai tadanga di keluarga. Nah, lai itu. Kalau lai tadanga tu, apa? Jadi langgar tak? Ya, memalukan. Memang memalukan pekerjaan yang serupa itu. Nah, jadi kalau ado urang mamanciang-manciang awak, urang mamanciang ko santiang, Pak. Cubo caliak dek Apak, urang mamanciang baluik. Nyo gali caciang dalam tanah, nyo tu nyo baka. Iya kan? Nyo agiah minyak tanah. Nyo masuak ka dalam kayu musang. Kayu musang tu nyo tabuak-tabuak jo lidi tu. Iya kan? Beko nyo kubak kayu musang tu, nyo latakan di kayu. Sabanta tibo baluik. Baluik kuniang, baluik agak merah, baluik itam. Tibo. Dek harumnyo. Awalnya urang pandai mamanciang ko gini, ketika pancing itu makan, kita disia-siakan. Kita menanggung malu selama hidup. Nah, kalau tibo di padusi, ya kan, yang selalu berselingkuh itu, itu namonyo induak puyuah. Kalau nan laki-laki, itu apak ayam namonyo. Kalau ado parangai model itu, atau nan 1445 ko diubah lai, hijrah kito ka nan baiak. Batanyo ambo ka ibu-ibu dulu, ye. Lai. Buruang puyuah lai tahu? Lai. Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Iyo, tigo. Ah, iyo. Takok ibu-ibu tu mah. Jadi, puyuah jarinyo tigo. Itu sababnyo puyuah ko, kalau nyo mambuek sarang, ndak di ateh kayu tu. Sabab kalau naiak kayu, mancakam tu, mancakam tu tigo ka muko, ciek ka balakang. Panupangnyo. Apo yo, tigo tu itu sajo. Ndak kuaik tagaknyo. Ah, mangko nyo basarang dalam samak. Pertanyaan ciek lai. Ba mangko ketek badan anak puyuah tu? Ba mangko singkek ikuanyo? Lai tahu ibu sababnyo? Jalan ambo tarangan. Jalan no ndak? Puyuah batino ko, Pak, itu taluanyo ko ndak tigo, limo. Ko indak limo, tujuah. Kalau ndak tujuah, sambilan. 11 panjang banyak. Biasonyo kalau puyuah ko lah batalua, atau buruang lain batalua, nan jantan maarami atau nan batino? Ha? Nan ma nan maarami? Nan batino, itu nan wajarnyo. Tapi puyuah batino ndak. Kalau lah sudahnyo batalua, nyo ilang sajo. Ndak malapor ka suaminyo. Alah itu sepak puyuah ko di pamatang sawah. Ari paujan, talua ka diarami, kamalah bini den ko. Adeknyo maraso batangguang jawab, talua tu mangko ado kan dek kerja sama mereka berdua. Apo yo jantan sadarnyo, "Ya Allah, beri saya kekuatan, ya Allah. Walaupun saya kepala rumah tangga hanya mencarikan nafkah, sekarang ada beban yang kedua, mengerami telur. Kalau saya ndak mau mengerami telur yang ditinggalkan istri saya ini, bagaimana jadinya telur ini busuk, ndak menetas menjadi anak?" Hanyo aram se talua ko di puyuah jantan, Pak. Sadang maaram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo mandanga apak puyuah maimbau bini. Siang malam. Jadi, kalau ado puyuah babunyi model itu, Pak, tu ndak puyuah batino, tu ndak puyuah jantan. Kalau puyuah batino, iko se bunyinyo. Cek, cek. Tapi laki banyak. Ya kan? Lah manateh talua tu beko, lah baraja anaknyo tagak, batanyo nyo ka apanyo, "Pak, awak caliak buruang balam ado mama, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" Itu nah. Amang ilang tak tantu rimbo, kama ka apa cari. Mati ndak jaleh kubuanyo. Nak, saba sajo nak, apa kan lai. Ndak ibo-ibo diratok apa puyuah tu. Ya kan? Tu lah tanyo ibu-ibu lai. Kama induak puyuah tu, Pak Ustaz? Mancari laki lo cek lai. Dek acok ba-WA-WA jo puyuah lain. Atu akibat. Ya kan? Nyo tingga se talua ko dapek lo laki cek lai. Lah batalua lo jo laki nan kaduo tu, anyo tabang lah, tingga lo talua. Cari lo puyuah jantan je. Iyo gata. Itu lah puyuah. Ado ndak urang padusi model itu perangainyo? Ado ndak? Tapi ndak seluruhnyo tu. Ado. Ya kan? Ado sarupo itu. Jadi anak yang teraniaya. Jadi apak-apak kalau ado baladang-ladang, mananam durian, mananam gambia, kan banyak siko gambia kan? Apak suruah puyuah batino tu dalam ladang tu, apak dadi aja lah. Ni kan? Nyo gilo balaki panjang tu. Ya kan? Jadi hijrah kita kepada yang baik dimulai di rumah. Kalau sansaro di rumah tangga, Pak, jan apak mancalon jadi anggota DPR. Ndak ka mungkin di rumah tangga se nan ketek ndak bisa jadi pemimpin. Apalagi akan mewakili rakyat. Ndak mungkin. Nan ketek se ndak bisa mengurus, apalagi ka mengurus nan gadang. Ya kan? Itu nan dicarito tadi puyuah batino. Akhirnya ayam jantan lah. Mudah-mudahan nan hadir kini ko ndak model itu perangai. Ayam jantan ko kalabihannyo, Pak. Nan apak paratian salamo ko. Apak ado jalan-jalan ka Arosuka, Solok. Ado tugu sinan, tugu ayam. Tugu ayam jantan nan tino. Jadi ayam jantan ko jadi kebanggaan di urang Solok. Sabab ayam jantan Solok tu nyo cari keturunannyo nan pandai kukuak balenggek. Ajo kukuak ayam jantan nan model iko ko ayam batino tagoda. Nah, itu sajo. Bulu lambainyo bakilek, bacampua itam jo merah jo putiah, susuahnyo runciang, langgahnyo merah, kukuaknyo balenggek. Gagah ayam jantan tu, Pak. Samo jo Pak kini. Ha, nampak ayam batino dia, nyo gareseh. Cium. Ya. Cium. Ado tu jaguang ciek, padahal paruiknyo lapa. Ndak dimakan jaguang tu. Ayam batino ko lah tarayu se. Mancaliak calon ko gagah. Nyo bao lo makan ikan bawang. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, ndak malapor se ka Pak KUA, ado bagian se badan. Akhirnyo batalua. Lai sayang ayam jantan ko ka ayam batino? Lai, malakik maram. Bia ayam jantan di Pangkalan, bia di Gunuang Malintang, bia di Sopang, bia di Mangilang, bia di Kapua Sambilan, bia di Mahek, bia di Sungai Naniang, bia di Mungka, bia di Andiang, bia di Suliki, bia di Gunuang Ameh, samo saparangai ayam jantan. Ayam, ndak urang, ayam. Kalau bininyo lah maramnyo ndak pulang-pulang. Baru ka pulang, ayam maram ko, bulu tangga, badan kuruih, amo banyak. Ndak katuju dek ayam jantan kan? Sampai manateh. Lah jadi anak talua tadi. Diaram isi dek ayam batino sorang. Ndak ado nafkah nyo agiah dek suami tadi. Ndak ado ayam jantan maanta padi ka bininyo sadang maram. Jan ka maanta nafkah, batanyo se indak. Ah, anak ko lah gadang. Iyo kan? Basuolah mantan suami ko di simpang ka masuak Muaro Peti ko. Dah, lah lamo na Uda ndak pulang dah. Ambo ndak pandandam sabagai istri. Untuak Uda katahui, talua ambo 20, manateh ka-20-nyo. Nan jantan-jantan ganteng sarupo Uda. Dah, pulanglah Uda baliak. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum aia. Kito carian anak ko baduo, Da. Kita lupakan yang berlalu. Ah, kecek ayam jantan ko, nyo jawab sajo pantun rabab pasisia. Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo, diak Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja ayam jantan ko. Ado ndak urang laki-laki maniru itu? Ndak, ndak ayam tu urang. Atau apak ayam? Anak juga teraniaya. Aturan kuliahnyo ndak jadi, aturan sekolahnyo drop, ya kan? Akhirnya dia, kaum muslimin, merasa putus asa karena ayah dan ibunya broken. Larilah dia, kaum muslimin, ke lem sepatu, larilah inyo ke ganja, larilah inyo ke narkoba, larilah inyo ke ekstasi, larilah inyo ke LGBT. Bermacam-macam yang terjadi sekarang. Itu sebahagian besar, walaupun tak semuanya, karena orang gagal membina rumah tangga. Coba kalau kita menjadi suami yang taat. Kalau kita ndak sempat ke masjid, kita maju jadi imam. Anak-anak dan istri kita mengikut di belakang. Sesudah kita jadi imam, kita baca Quran bersama-sama. Kemudian makan setelah itu bersama-sama. Terjadilah di rumah tangga, rumah tangga yang agamis. Bapak jadi imam, istri dan anak jadi makmum. Maka anak tadi akan gembira dengan lingkungannya yang aman. Jadi, kito kondisi laki-laki ko nan agak mudo, Pak. Laki-laki harus mamaliaro mato, padusi harus mamaliaro aurat. Iya kan? Nyo siko mulonyo, Pak. Laki-laki banyak disuruah dek Nabi, Pak, kalau bajalan tu banyak manakua tu. Iya kan? Tu mamaliaro mato. Ustaz mancaliak kami dalam wirid, tapi ndak wajah ibu ambo caliak dah, Bu. Maaf. Bau. Kalau mato urang ko ditantang awak mangecek surang ko, Pak, paniang awak dinyo. Nyo mancaliak ka awak sadonyo, hanyo bau nyo sajo dicaliak. Ndak ado ambo manantang mato urang wirid. Ya. Kaum muslimin para jamaah, jadi, walaupun laki-laki itu seorang yang taat, ka pai nyo bajalan ka dalam pasa, nyo salat sunat safar. Sudah tu nyo baco Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Tapi ibu-ibu tak melihara aurat. Ya kan? Mengoknyo ka kida, nampak katiak induak-induak. Mengoknyo ka suok, nampak susunyo. Mancaliaknyo ka bawah, nampak batihnyo, oroknyo satinggi lutuik. Ah, batal ibadahnyo tadi nan jadi. Iya kan? Ha, tadi lai salat sunat safar, mambaco Al-Quran. Jadi, supaya jangan terjadi perselingkuhan, kita laki-laki memelihara mata, ibu-ibu memelihara aurat. Ambo diacok pai wirid jo ka patabang tu kini, Pak. Ndak bisa ambo tainda dari doso caliak aurat tu. Bagitu. Kaum muslimin, di bandara tu banyak padusi basarawa pendek. Ndak urang Cino tu doh, Pak, urang awak. Murah mancaliak pawo urang padusi di bandara tu dari mancaliak pawo ayam kampuang. Ayam kampuang, Pak, kalau ka dicaliak pawonyo, ya kan? Itu diumpan jo milungkuik dulu. Kok ndak ado atah. Lah dapek disarayo lo kawan mamacik untuak mandabiah, ndak bisa sorang sarupo ayam ras. Ayam kampuang ko kuat, nyo tiok ari olahraga. Ayam ras sajak kalua dari talua dalam karanjang tu sampai ka dabiah. Ah, sorang-sorang dabiah je. Nyo palituak se lihia tu, bismillahirrahmanirrahim. Ayam kampuang bapacik kapaknyo, bakumpua kakinyo, pacik lihianyo siko. Urang ka mandabiah mamacik tu, bismillahi Allahu akbar. Ayam ras sudah didabiah tu, bisa dilituak sakuliknyo. Ayam kampuang ndak. Diabuih dulu jo aia angek. Tu dibului ciek-ciek tu. Alah nampak paonyo. Alun dilatih tu kuliknyo nan kasek tu jo karter. Baru nampak paonyo. Kalau di bandara mancaliak pao induak-induak, tingga maangkek kapalo sajo. Caliak partamo, alhamdulillah, kalau awak lai tahu, caliak kaduo, astagfirullah. Karano, tapi sia panyababnyo badoso urang mancaliak ko? Induak-induak nan mambukak aurat. Bu, kalau ditanyo salero laki-laki ko, bia nyo ustad, bia kiai, bia haji, nyo ingin padusi ko nyo caliak tiok ari batilanjang gogek tu. Ndak pakai kain, salai bana. Itu kata nafsu laki-laki. Tapi kata iman dan agama tidak begitu. Kalau ado kito, bapak-bapak, istri awak nan alun namuah jo manutuik aurat, itu tangguang jawab bapak-bapak mangecek. Karano ijab kabul lah salasai jo mintuo tadi. Ai Fulan, aku nikahkan engkau dengan anakku si Fulana dengan maharnya satu unit Fortuner tunai. Aku terima menikahi anak bapak si Fulana dengan maharnya satu unit Fortuner tunai. Saat itu dunia akhirat, lahir batin, tanggung jawab suami kepada istrinya. Ndak mau dia menutup aurat, dia tutup mata saja, dibiarkan, ndak mau mengajari, maka tanggunglah dosa suami nanti. Jadi ibu-ibu ringan tangguang jawabnyo. Ibu taat baagamo, suami indak. Itu ibu ndak ka ditanyo nanti. Tapi kalau istri yang tidak taat, suami taat, "Kenapa ibu tidak taat?" Kata Allah, "Saya dibiarkan saja oleh suami saya." Itu kita yang menanggung di akhirat. Nih. Jadi mudah-mudahan jan kito maniru puyuah, jan kito maniru ayam jantan. Duo tu se, Ustaz, ado nan katigo. Ado, itiak. Jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak. Baa itiak, Pak Ustaz? Ambo gubalo itiak maso ketek, Pak. Itiak tu 12 nan batino atau ciek nan jantan. Jadi, itiak ko banyak bini. Kalau dicaliak itiak jantan ko, Pak, ndak yakin awak bininyo 12. Sabab kalau inyo babunyi se, antaro tadanga jo indak. Tu nyo geleng-geleng ikuanyo. Kalau itiak batino, itiak batino, eboh kandangnyo. Kareh suaronyo. Labiah-labiah kalau sadang batalua. Lah sudah batalua bininyo nan 12 ko, yo tageh itiak jantan ko, Pak. Ciek 12 bininyo. Apak lai ado nan sarupo itu? Ciek jantan 12 batino. Nyo tanyo lai, "Diak," nyo tanyo ciek-ciek, "alah sudah batalua?" "Alah, Bang." "Awak?" "Alah, Bang." "Awak?" "Alah." "Bara talua?" "Ambo 11, ambo 12." Ha, alhamdulillah lai, buliah manatehnyo, nan kecek itiak jantan. Wajar ndak nyo sabagai kapalo rumah tangga manyuruah bininyo maram? Wajar ndak? Wajar. Ruponyo itiak batino ko bacilalek di bibia sadonyo mantiak. Muncuangnyo capeluru Rambo, palawan ka laki, taratatatat, taratatatat. Ah, keceknyo, sapadiah tu ikua den batalua, aden nyo suruah maram. Wah, lah maram aja. Acu itu kecek itiak batino ko ka lakinyo. Itiak jantan ko tu ndak amuah doh diparentah, inyo kapalo rumah tangga. Jadi apak jan takuik di bini sarupo itiak tu. Antah di ma dapek aka di itiak ko, Pak. Nyo sarayoan maarami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Alah tarimo lo maarami talua itiak. Lai manateh 3 minggu? Indak. 4 minggu? Indak. Karano talua itiak ko taba, 5 minggu mangko manateh. Lah manateh talua ko, lamo induak ayam ko tamanuang. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. Wah, tamanuang ka. Dek awak cotok awak runciang, dinyo picak. Urang Muaro Paneh kan kareh mambaco teh ko. Banyak tadi yang ditunggu lah, ang nak tibo-tibo. Kateh lah tantak, dari kawa lah tonjak. Dicubo dek ayam maaja anak ko mangakeh. Lai amuahnyo? Eh, ndak, nyo tajun ka dalam tabek. Nyo anak itiak, ndak anak ayam. Lah tipih kuku ayam ko mangakeh di tapi pamatang, anak masuak aia. Iya kan? Jadi ayam salah kaprah, itiak ndak bakatahuan jo anak, karano ndak awak mangalami. Beko anak itiak ko lah gadang, apak itiak jo induak itiak ndak batangguang jawab, awak lah gaek, lah kanai asam urat, rematik, buto katarak, macam-macam panyakik nan tibo. Iya kan? Sia nan ka mamaliaro. Ndak ado, anak ndak mau tahu jo awak, karano nyo ndak diabehan maso ketek. Atu mangko itiak lah gaek ko nyo gulai ijau dek urang. Itu sabab. Supayo jan mati sajo, hanyo gulai ijau dek urang. Itu sabab. Jadi jangan disia-siakan istri dan anak. Sama-samalah kita membina rumah tangga yang bahagia. Sudah jalan tu mandoa, "Allahumma alif bainahuma." Untuk saya suami istri, ya Allah, sebagaimana Engkau telah membahagiakan kakek dan nenek kami, Adam dan Hawa. Wafiq bainahuma kama wafaqta baina Ibrahim wa Sarah wa Hajar. Salat kita diminta kepada Allah, rumah tangga kita sakinah, mawaddah, warahmah. Ini banyak terjadi, Pak. Orang pengadilan agama itu banyak kaum muslimin menghadapi kasus-kasus kawin cerai ini. Yang banyak penyebabnya selingkuh. Ado juo sabagian, Pak, nan padusi pagawai negeri, nan laki-laki swasta. Andaknyo ragu lakinyo, Pak. Atau banyak juo minta cerai tu. Atau selingkuh tu, cik. Kalau ciek jo duo anak ndak baa. Indak wajar juo karajo itu badoso. Ado urang bacari lo kapanjangnyo tu, selingkuh tu, selingan indah keluarga tetap utuh. Bacari-cari, ndak ada itu. Keluarga pasti runtuh. Jadi, nan ma nan ka kami tiru barumah tanggo ko, Ustaz? Tiru balam. Balam tu caliak dapek, ikuanyo panjang, bulunyo siko rintiak, kukuaknyo bunyinyo tigo gayo, paruahnyo sirah sarupo urek siriah. Ndak ado ka bagian lipstik tu. Ya kan? Orisinil. Kenapa? Balam itu barumah tangga, saiyo sakato, sakacak sagamak, sayuik sapakuak, sapiliah satariak. Balam batino tu kabatulan taluanyo duo tadi. Kalau lah maramnyo itu, taluanyo nan duo tu nyo arami, suaminyo inggok di lakang nah. Bantuak urang salat bajamaah baduo. Bang, ko nyo unian lah bininyo maram. Beko kalau lah 10 hari maram, tu badannyo lah gerak. Ingin mangirai bulu, ingin minum, ingin makan, ingin buang aia. Adek suaminyo di lakang, nyo babisiak sajo. "Dah, adek ka jamban." Anyo tu laki lah nyo tabang. Lakinyo ko maram. 10 hari tu. Beko lah sudah nyo mangirai bulu, lah dapek makan, lah kanyang paruiknyo, hanyo inggok dulu di siko. Lah 10 hari ko lah, dulu nan taraso di lakinyo ko nyo babisiak tu nyo. "Din, udah ka taci." Hanyo ganti tu. Sahari sudah tu talua manateh. Baganti-ganti nyo maaja tabang, lah tumbuah sayuik. Nan nyo agiah makanan anaknyo di malam tu kutiko baraja makan, alun padi deh, Pak. Tapi balantuang. Balantuang tu kan lunak, nyo suok ka anak. Walaupun nyo ndak manusia, Pak, tapi instingnya tajam. Rato-rato kan anak kalio jariang, Pak. Tapi ado anak bayi kito agiah kalio jariang? Ndak ada. Sedangkan balam ndak seperti itu. Ya. Atu mangko anak balam tu rancak. Ayah dan ibunya selalu harmonis. Nah, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, itulah contoh-contoh alam yang saya lihat dulu menimbulkan inspirasi saya untuk menyampaikan. Itu dulu ada TVRI, ya kan? Ada spesial TVRI itu, flora dan fauna. Itu orang yang mengambil gambarnya itu, Pak, kamera yang paling canggih itu, Pak. Bisa mereka memoto kejadian-kejadian di alam binatang itu dan bisa kita perhatikan di TV. Jadi, benar juga kata urang-urang gaek awak, panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi. Saya doakan jamaah yang datang malam ini benar-benar hijrah kepada yang baik. Kalau ada sedikit riak-riak terjadi di rumah tangga karena ada yang bersalah, sasek awak di ujuang jalan, babaliaklah ka pangka yang ado. Kalau kita saling merubah kepada yang baik, itulah hijrah yang sebenarnya, menuju kebaikan yang sejati yang diredai oleh Allah. Itulah, ibu-ibu dan bapak-bapak, kajian kita pada malam ini dalam rangka menyambut, memuliakan tahun Islam 1 Muharram 1445 Hijriah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, masukkanlah seluruh jamaah ini beserta saya, ya Allah, ke dalam surga-Mu. Ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Maafkanlah kesalahan kami. Jadikanlah anak keturunan kami anak yang saleh dan salehah, ya Allah. Jadikanlah negeri kami aman dan tenteram. Turunkanlah rahmat dan berkah setiap hari di kampung yang kami cintai ini, ya Allah. Bagi rakyat kami yang jadi petani, lipat gandakanlah hasilnya, ya Allah, dan mahal harganya. Bagi masyarakat kami yang pedagang di pasar, jadikanlah kaum muslimin mereka banyak kedai dan tempat serta tokonya dikunjungi oleh orang yang berbelanja. Bagi saudara kita yang sedang sakit, ya Allah, saat ini, sembuhkanlah dia. Dan orang tua kami yang telah meninggal, bikinkanlah, ya Allah, di dalam kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Kepada manusia, kita semua, kalau saya bersalah, saya mohon maaf kepada masyarakat Pangkalan dan sekitarnya yang hadir malam ini. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.